2007 Chevy Tahoe 5.3 con ruido en el motor, muy común. LS 5.3. Este es el tipo de motor que se convierte de 4 cilindros a 8. Eso lo hace por medio de unos buzos eléctricos como solenoides, y lo más común es que colapsan. A ver, vamos a ver si se ve aquí. Ahí está, se quedó abajo. Y así como ese puede haber otros más. ¿Qué hay que hacer para repararla? Quitar las cabezas y cambiarlos todos junto con lo que le llaman el belly pan. Y de una vez ahí me gusta recomendar la bomba del aceite, ya que es otro problema muy común en estos motores. O hacerle la conversión. Denle like para la parte 2.